Kugejapken keleng ateNa. Kasih Yesus sungguh indah di dalam hidupku ini. Sungguh manis, lebih manis hidup bersama Yesus. Yesus, nama Yesus, pujilah Dia. Kasih-Nya kepada saya sampai selama-lamanya. Pakailah diriku, o Bapa, guna kemulian gelarNdu. Uras ibadiaken pusuhku si melket, i jenda aku, suruhlah aku, Tuhan. Pakailah diriku, o Bapa, guna kemulian gelarNdu. Uras ibadiaken pusuhku si melket, i jenda aku, suruhlah aku, Tuhan. Kasih-Nya kepada saya. I jenda aku, suruhlah aku, Tuhan. Kasih-Nya kepada saya. I jenda aku, suruhlah aku, Tuhan. Kasih-Nya kepada saya sampai selama-lamanya. Mejuah-juah man banta, salom man banta kerina perpulungen Tuhan si hadir bas gereja enda, bage pe isapa kami kam kerina senina turang kami si ikut live guna ngikuti perpulungen jabu-jabu i rumahta masing-masing. Dage senina ras turang, ope denga sibenaken perpulungen jabu-jabunta enda, mari ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 1, ayat 1 ras seh 2, O Dibata si Mulia. O Dibata si mulia, si ngajari doni, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa kami si mulia, Bapa kami si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Bas jam berngi enda pe Tuhan, reh ka kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, igejapken kami lias perkuah ateNdu si tetap nemani kami, si naruhken kami ku rumah pertoton enda lit i bas mejuah-juah. Ate kami, Tuhan, kentisik nari raduken ngawan perpulungenNdu kerinana, ngurati kerna kataNdu, i bas kami ngelakoken kerna kebaktin perpulungen jabu-jabu kami. I bas sada enda, Bapa, erpengarapen kami, Kam hadir i tengah-tengah kami enda. Kam si ngajari kami, i bas kami ngurati kerna kataNdu. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man kerina kami si hadir i bas gereja enda, bage ka pe senina turang kami si ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas rumah. Kamlah tetap si ngkuasai kami kerina, KesahNdu si Badialah tetap erdahin i bas pusuh peraten kami, gelah i bas kami ngurati kerna kataNdu bas berngi enda pe Tuhan, banci jadi gelemen kami, i bas kami nggeluhken kegeluhen kami i bas tep-tep wari. Bage ka pe Bapa, kerina kami, senina turang kami, si muat begin i bas kegiatan perpulungen jabu-jabu enda. Enda pe Tuhan, Kamlah si masu-masusa, berekenNdu kepentaren man kami, gelah alu bage Tuhan, arah kepentaren kami pe tetap termulia gelar Tuhan saja. Terlebih Tuhan, man pendeta kami kari si menyimpulken kerna kata Tuhan. Enda pe Tuhan, Kamlah si mereken kepentaren, gelah alu bage Tuhan, kesimpulen-kesimpulen si bereken pendeta kami pe banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, kerna kebaktin perpulungen jabu-jabu kami enda, iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. Endam pengarapen kami, Tuhan, sebab reh kami ertoto ras ngataken bujur i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, bahanta i bas berngi enda, i bas perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Masmur 8 ayat 4 seh 9, i ja temanta bas berngi enda, e me kap Dibata mereken kemulian ras kehamaten man manusia. Ogenta ibuat i bas Masmur 8 ayat 4 seh 9. Mari radu ras kita mbuka Alkitabta, iogeken kami arah lebe enda nari. Masmur 8 ayat 4 seh 9, bagenda kata Dibata. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si tamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca. ItangkuhkenNdu ia alu kemulian ras kehamaten. ItangkuhkenNdu ia jadi raja, merentah kerina tinepaNdu, kerina itamakenNdu ku tapak-tapak naheNdu, biri-biri, lembu, rubia-rubia si meliar, perik-perik dingen nurung, bage pe kerina si nggeluh i lawit. Siberem Kata Dibata. Jenari siterusken ka acaranta sue ras kesepakatenta ndai, maka kerna renungen kari si ban arah pudi, e maka sope denga seh ku renungen ibabai kari pendeta, enda seh kita lebe nuriken kerna penggejapen. I bas nuriken kerna penggejapen enda, ibereken kami kesempaten man kam Mamre kami lebe, e maka dung kari Mamre, maka Moria. Man bandu Mamre, ipersilahken kami. Bujur. Turang ras senina, bas berngi enda seh me kita bas pekan PJJ. PJJ-nta, emkap alu tema, Dibata mereken kemulian ras kehamaten man manusia. Turang ras senina, i jenda kami nuriken penggejapen mewakili Mamre dua sektor, emkap Mamre Hermon ras Jordan. Jadi, i bas ogenta enda makana sieteh. Sope lenga Dibata njadiken manusia, lit lima wari dekahna Dibata nepa doni ras isina. E maka bas si enda sidah makana mehuli kerina akap Dibata kai si ibahanna. Bas si enda lebe enggo ndekah irencanakenna, irencanaken Dibata maka kerina doni enda mehuli. E maka ersura-sura Dibata njadiken manusia. Jadiken manusia, ersura-sura Dibata, jadiken manusia sesuai ras seri ras tempasna nina, segambar ras Dibata. Makana i bas wari peenemken ijadiken Dibata me manusia. Ibuatna i bas abu taneh nari, e maka ijadikenna manusia. Tapi bas si enda sieteh makana bas oratenta enda manusia ijadiken Dibata, teruhen asang Dibata nina. Jadi kita la banci seri ras Dibata, tetap kita teruhen asang Dibata. Nah, berekenna man banta kepentaren. Nah, gegeh, kepentaren, pengetahuan, gelah alu bage sieteh apai si mehuli, apai si la mehuli. Jadi, arah temanta ndai bas Kitab Mazmur ngatakenca i bas ayat 4, "Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang itamakenndu ku bas inganna," nina. Jadi jenda mungkin kita kerina mungkin ngedahndu pernah si idah enda kerina i bas tengah berngi, i ja lit bulan ras bintang. Mungkin bintang enda pe labo banci sibeligai ben buena. Tapi si enda kerina tehndu turang ras senina, lit kerina gunana ibahan Dibata. Amin la gia sieteh kai gunana sada persada, tapi si enda kerina enggo kerina lit gunana ibahan Dibata. Jadi bas si enda, patut nge kita ngataken bujur tetap man Tuhan, sebab kita kap manusia si ban Dibata si tertinggi derajatna i bas doni enda. Jadi, i bas ayat 5 ngatakenca maka, "Ise kin manusia e?" nina. "Gua maka ipekena-kenandu ia?" nina. Jadi jenda i bas oratenta enda sidah maka Dibata enggo erpadan. Enggo jadikenna kita manusia. E maka tetap kita ipekena-kenana, berekenna martabat si meganjang man banta. E maka berekenna man banta kemulian ras kehagan nina. Kemulian ras kehagan e me igelari tempas Dibata. Jadi igelari tempas Dibata, lit nge si mehuli, si seri, lage seri, nandangi seri lit sipat-sipat Dibata, em si iarapken Dibata man banta. Jadi enggo itangkuhkenna kita ni, tangkuhkenna kita arah kemulianna nina. Tangkuhkenna kita jadi raja. guna ngkuasai kerina isi dunia enda. Nah, banci siusahai kerina doni enda, banci sipakeken i bas kegeluhenta, tapi tetap kita jaga tinepana. Banci kita tetap jaga tinepana. Ula kira ban enggo kita jadi raja nina bas doni enda, enggo banci ate-ateta, ai labo bage. Banci sipakeken kerina tinepa Dibata bas doni enda, tapi sipekena-kena ka tinepa si deban. Bage ia. Jadi, adi siukuri, mbelin nge tuhuna tanggung jawabta nandangi tinepa Dibata si iberekenNa man banta. Nah, adi sidalanken memang senang, tapi labo gampang. Banci sipake kerina kai si tinepa Dibata enda. Ula cedai nina, ula sicedai tinepa Dibata e. Tapi kuidah kinatana gundari enggo me lit sicedai kai si tinepa Dibata enda. Contohna lebe sada tentang lingkungan, perembahan hutan. Jadi perembahan hutan enda adina Dibata njadiken kerangen ras kerina kayu enggo mejile isusunna kerina gelahna banci kayu enda jadi nahan lau. Jadi si reh kita manusia sigas-gasi kerina tinepa Dibata enda, em penyebabna maka enggo terjadi longsor. Kuakap adi lawes kita ku daerah Rantau Perapat seh ku daerah Pekanbaru ah, adi sitatap ku kawes kemuhen, lanai bo kuakap lit idah i ja pe lit sada pe kerangen. Enggo kerina beralih fungsi. Jadi bas si enda enggo gelari i kita enggo ncedai tinepa Dibata. Jadi sidah epekna man banta, gundari sidah pe i ja pe enggo terjadi melala banjir. Nah, melala banjir. Enggo maumbak rumahna, terlebih ka pe tehndu melala dahndu jelma si maumbak, mate. Belakangen enda dahndu daerah enda pe lit si terjadi bage. Jadi bas si enda, adi la kita beluh jaga tinepa Dibata enda, kerugina pe man banta ka nge enda. E makana i bas si enda ipendoken man banta turang ras senina kerina, marilah sijaga tinepa Dibata si lit i bas sekelewatta, alu bage, adi enggo ibereken Dibata man banta kepentaren, bas enda tuhuna enggo harus kita bijak. Enggo harus kita bijak, apai sidalanken si ngena ate Tuhan, apai si lang e enggo kita nge enda enggo metehsa. Jadi, marilah senina ras turang, siangkalah min kita, ise kita i lebe-lebe Dibata. Ise kita i lebe-lebe Dibata. E maka tetap nge dahndu kita erpengendes man baNa. I ja bas pengataken bujurta ula kita lupa ersembah man Tuhan tah i bas wari Minggu ergereja kita. Guna ngataken bujur man Tuhan, adi alu bage banci kita ndalanken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan. Kami pe bas Mamre terjeng bage nca beluh erbelas, bujur. Bujur. Bujur man kam Mamre si enggo mereken pengejapen bas berngi enda. E maka, siterusken ka mereken pengejapen man kam Moria, man bandu ipersilaken kami. Bujur i bas kesempaten enda, aku mewakili Moria i bas sektor Jordan nari bage pe Hermon nari. Jadi, i bas Kata Dibata, i bas berngi enda, kami mewakili menuriken penggejapen. I ja ndai tema i bas berngi enda ibahan i bas PJJ-nta, Dibata mereken kemuliaan ras kehamaten man manusia. Jadi adina si nin ndai i bas ayat 4 seh 7, ya, adi bahasa Indonesianya, apa yang akan kita temukan di sana tentang diri kita. Nah, jadi adi siidah ka pertanyaan si keduana, bagaimana Tuhan memandang kehidupan kita? Nah, adina tahu diri kita, ya, bahwa kita ini siapa? Nah, siapakah aku ini, Tuhan, dari biji matamu? Nah, sering rusur siendeken. Ya. Jadi, i bas pemazmur enda ndai siidah i bas ayat 4 nari ndai ikatakenna ndai jenda, uga pemasmur, ya, memuji, memuliakan Tuhan ndai jenda idah. Adi kutarik ku langit tinepandu, kuidah bulan ras bintang-bintang itamakenndu i bas inganna. Ini adalah suatu sangat puji-pujian yang sangat meninggikan nama Tuhan, sangat memuliakan nama Tuhan. I ja siidah, i ja igejapken pemasmur bahwa ia enggo tuhu-tuhu ibereken Dibata man bana suatu kemuliaan, kehamaten, sesuai ras temanta i bas berngi enda ndai. I ja siidah i jenda ndai bahwa adi i bas pertanyaan ndai, apa yang akan kita temukan di sana tentang diri kita? Nah, di hadapan Tuhan. Pertama ndai diingat, diindahkannya kita. Nah, diingat, diciptakannya kita sempurna, mejile, sesuai letakna kerina. Igung, babah, mata, cupingta sesuai dengan tempas Dibata kerina kita, mejile, indah. Ya. Dibuat mirip dengan dirinya, diri Tuhan. Diberi ka kuasa, dimahkotai ka. Jadi kesimpulanna adi siidah si bagenda ndai, kesimpulanna ternyata aku ini seberharga, sangat berharga di mata Tuhan. Kugejapken i bas berngi enda, i bas melalui pengogenta enda, aku ini di mata Tuhan sangat berharga rupanya. Nah, maka itu, adi sigejapken, kalau tahu diri kita bahwa kita ini adalah berharga di mata Tuhan, karena kemuliaan Tuhan enggo iberekenNa man banta ka, maka kita ermulia. IberekenNa ka kita kepentaren, kuasa, kepemimpinan sebagai pejabat mungkin. Nah, ini dipakai untuk kemuliaan nama Tuhan. Makana i bas berngi enda ituntut kita, karena kita berharga di mata Tuhan, kita mau, ya, sejalan, ntah pe sekerja dengan Tuhan untuk memuliakan nama Tuhan. Adina kepentarenndu misalnya mecok keyboard, ya, karena kam berharga di mata Tuhan dan mulia, pakailah, ya, kepentarenndu itu. Adi sorandu mejile, mejile, rende ka untuk kemuliaan nama Tuhan, di mana saja, kapan saja pun. Nah, jadi, adina menurut penggejapenku memang tuhu besar kuasa Tuhan man bangku. Tapi, i bas penilaianku terhadap diriku sendiri, entah kam mungkin udah sempurna, aku kurang denga kehamatenku nandangi kemuliaan si ibereken Tuhan e. Begitu berharga aku ini di mata Tuhan, tapi kok aku meremehkan kadang-kadang pekerjaan Tuhan. Umpamana, iahna ke, ah, enggo sakit temanta. Jam 1 kari ku jah kita. Meret-meret ka aku. Iahna ke si pepulung. Terakap asa meriah ukurta guna nampati temanta si sakit. Memuan bereken ka nge, tapi kene kadang kok takut, kok khawatir. Ini ndai jenda imasukken ka ndai bagi danak-danak memang seharusnya kita gembira sukacita setiap hari. Adi bagi kita kalak dewasa, enggo nggejapken ntah pe mencengkram setiap saat kekhawatiran, ketakutan. Nah, kepeken nina ndai jenda la bage, tetaplah kita memuliakan Tuhan. Siingat bahwa Tuhan si mereken kerina Kai si iperluken kita? Engkai maka bage perban kelengna atena nandangi kita? Jadi, i bas berngi enda memang betul-betul ituntut kita bahwa kita enda ituntut jadi teman Dibata, bage pe jadi teman tinepa si debanna. Nah, ituntut kita labo ncedai bagi kita pengecapen si nuriken Mamre ndai. Kita enggo ibereken Dibata pemeteh, kebijaksanaan, bahkan menjadi raja, dimahkotai. Nah, sungguh luar biasa. Sebenarnya kita ini apa? Hanya seonggok debu tanah saja nya. Kalau tidak diberikan kuasa, napas kehidupan, la kita kai pe. Tapi momon enggo seh kita ipermuliaken Tuhan ndai, ibereken ka kejabatan, ibereken ka pemeteh, ibereken ka kuasa-kuasa ras si debanna kerina, salah gunaken ka kita. Berarti kita tidak menghargai, nah, diri kita sendiri. Nah, sampai di situ aja hanya nilai diri kita. Maka itu senina turang, i bas kekelengen Tuhan mulai berngi enda, katakanlah dalam hatindu, "Aku ini berharga di mata Tuhan, maka itu pakailah aku, Tuhan, untuk memuliakan Engkau di dalam dunia ini. Maka itu berikanlah aku kekuatan, kepintaran." Elah sitanemken i bas pusuhta. Erkiteken enggo sibegiken sendah kata Dibata enda, ya, sangat bersyukur kita sehat, selamat denga kita. Enda pe erkiteken mekuah denga kel ate Dibata ngenen kita. Karena begitu besarnya denga kasih Tuhan e man banta. La kita terserang, terpapar. I bas jaman Covid enda enggo seh kebiarenna kita. Ya, aku secara pribadi ndai kam lalap. Pagi-pagi nderbih MBS. Karabenna pasu-pasu. Enda ka, enda ka berngi ka. Pe Covid, Covid ningen nina. Labo kari kena Covid. Kuah nge ate Dibata. Bage ngenca jawabku. Labo kena Covid. Adi ngikuti protokol kesehatan ningku saja ka. Kuam, ah pe enggo guruku ah, enggo isolasi kerina, anakna kerina, langa rereh ngajar ke sekolah. Enggo kena Covid ia, kam pe nandangi babandu kami enda Covid ena, ke rumah, nina kande Mamre. Ya labo, mekuah nge ate Dibata sampatina, enggo kari kita, ndauh, pas kita nari Covid e. Ya. Erkiteken ndai itunjuk, me berarti meherga denga. Akap Dibata aku dipakeken denga, isuruh ka ndai Moria. Lang aku la padan nake, aku enggo emeritus ningku ka kin ndai memang jawabku. Sebab tahun 90 nari aku enggo situhuna jadi diaken, adi bas HKBP sekali pilih kap ngenca. Jadi serayan Tuhan, la lit ngadi-ngadi. Tapi memang la pe aku itangkuhken tetap aku melayani. Ya, bas kai pe labo sempurna denga kal, penggejapenku pe labo sempurna saja ngenca. Aku jadi anggota saja nake, pembantu umum saja aku. Kai si perlu kena, aku arah pudi kene. Bage saja ngenca rusur kukataken. Jadi bagem senina Moria, si kelengi Tuhan, kai si bas pemeteh si lit i bas kita, pakekenlah guna kemulian Tuhan. Teklah, nande jenda, adi sibaca terus siogen enda, tetap Tuhan si ngkawali, ras si nemani kita, ras si mbereken pasu-pasuna nandangi kita. Ola kita mbiar. Tetaplah ernalem kita man Tuhan. Tetaplah kita semangat. Nah, ola kera songsong. Nah, semangat tetap, tetap tentu. Adi memang kita bereken Dibata untuk memakai suara kita, pakailah suara kita untuk memuliakan Tuhan di mana saja, kapan saja pun berada. Jadi aku pe labo gedang beluh nuriken penggejapen, sibarem bujur. Bujur. Bujur man kam Moria kami, si enggo mereken penggejapen. Jadi, i bas penggejapen Mamre bage pe Moria ndai banci sitik tambah kami jenda, maka perlu sitandai dirinta ise kin kita i lebe-lebe Dibata, sebab nina kita sitik teruhen kal asa Dibata. Lebih meganjang kang posisinta asa kai si tepa Dibata e. Kita ngaturkensa kerina si itepa Dibata e. Jadi, kai si enggo bereken man, si bereken Tuhan man banta kerna kemulian enda ndai, kehamaten, enda bagi nina Moria ndai, mari sipakeken guna kegeluhenta, guna kemulian Tuhan. Jadi kai si enggo ibereken Dibata man banta, tetap sipakeken, sijaga, janah kai pe silakoken enda kerina guna kemulian Tuhan. Bagenda mungkin kap kami tambahenna, e maka langsung kita masuk ku bas diskusi. Ence kari diskusi enda maka kari ibahan pendeta kerna kesimpulen renung-renungenta enda bas berngi enda. Jadi, i bas diskusi enda, diskusinta bas berngi enda lit dua, banci kuogeken. Si pertama, turiken erti teruhen asangken Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. Turiken erti teruhen asangken Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. Nah, jadi, bas diskusinta si pertama enda, man kam Mamre kami lebe, ibereken kami kesempaten man bandu guna nanggapi diskusinta enda. Persilakan kami. Serayan pe banci, adi la lit kita Mamre. Bujur i bas kesempaten enda. Jadi, bagi nina ndai Mamre si perlebe, maka kita e maka tinepa Dibata si teruhen asangken Dibata ngenca nina. Jadi, sidah pe ndai maka nina ndai, sanga Tuhan ciptaken doni enda, enggo kerina iciptakenNa leben asangken kita manusia. Nah, janah idah Dibata makana kerina si itepana e tuhu-tuhu mejile nina. E maka erkiteken si e, e maka nina Dibata, "Sibanlah manusia, dilaki ras diberu, sue ras tempasta," nina. Jadina ertina, maka i je ibanna manusia guna kita banci ngusahai dingen kuasai kerina tinepa Dibata. Ertina, kita me si harus merawat kai si enggo itepa Dibata e, gelahna min tuhu-tuhu kerina si enggo itepa Dibata e, tuhu-tuhu meherga bagi si enggo iban Dibata. Nah, jadi kita teruhenna nina ngenca, makana ertina makana kita me teman sekerjana, kita me wakil Dibata. Nah, jadi i bas enda makana, ya, bagi si kataken Moria ndai, i bas kai lit pemeteh kepentaren bas kita, makana enda sipakeken guna tuhu-tuhu kita banci pemuliaken Dibata. Nah, jadi tujun Dibata ndai nciptaken kita manusia, emkap jadi teman sekerjana, gelah kita banci merawat ras ngusahai dingen ngerajai kerina tinepa Dibata guna kemulian Dibata. Bujur. Bujur man kam Mamre kami. E maka man Moria, bereken kami kesempaten, apai pe kam la erdobahen. Bujur. Turiken erti teruhen asangken Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. Adi menurut pengencapenku, perbahan kita enggo ibereken Dibata akal ras pemeteh, ras kita pe enggo bali ras tempasta pe enggo bali ras Dibata. E maka kai si nibereken Dibata man banta si tetaplah sijaga dingen sipakeken alu mehuli. Kai talenta si ibereken Dibata man banta, kita harus meherga siakap pemere Dibata e man banta. E makana tetaplah sijaga ras sipakeken alu mehuli dingen tetap pemuliaken gelar Dibata. Aku pe cibar ngenca, bujur. Ya, bujur, lit denga kam si nambahisa, Moria? Ya, adi lanai lit, enda siterusken ka ku diskusinta nomor 2. Banci kuageken jenda nari. Daptarkenlah perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta manusia. Sekali nari, daptarkenlah perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta manusia. Enda man kam ka lebe, Moria kami. Persilaken kami. Ya, adi lit. Nah, enggo. Perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta, e me tetap nggeluh pentar, dalanken perentah ras peraten Dibata, bage pe tetap sijaga tinepa, tetaplah sijaga tinepa Dibata, bage pe kita nggeluh pentar alu punya akal ras pikiran. Ya, lit denga si nambahisa, Moria? Mungkin lit tena ngerana si arah belakang. Arah belakang, Mamre. Enggo? Ya. Enggo bas kam, Moria? Ya, adi enggo, silanjutken, lit denga sada nari? Ya, silakan. Jenda ndai penungkunenna, daftarkenlah perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta manusia. I ja ndai, i bas mula-mula doni kita kan, kerina doni ras isina itepa Dibata. Janah nina ndai bas si pertama, manusia teruhen asangken Dibata. Jadi, ibereken Dibata mandat man manusia guna njagai kerina isi doni. Jadi, i jenda ndai perbahanen si harus silakoken guna njaga kemulian ras kehamaten si ibereken Dibata e, e mekap, pertama, kerina tinepa Dibata ndai sipergunaken, siusahaken, janah sijagai, ula sicedai. Nah, jadi bage ka pe perbahanen si enggo ibereken Dibata man banta ngelakoken si mehuli, si ngena ate Dibata. Larangen-larangen si ibereken Dibata man banta sijagai, ula silakoken si la ngena ate Dibata. Misalna, ya, kita sesama manusia harus sikeleng-kelengen, sihergan, sisampat-sampaten, janah, ya, si gelarna kininggiten daging, sura-sura daging, si la ngena ate Dibata, si enggo ipelajari rusur i bas PJJ kita ngorati kata Dibata, ula si larangen, kejahaten si bage ulanai silakoken. Enda me kuakap sada nari sikulihi, Kerina tinepa Dibata ndai si rawat, si gunaken guna kemulian kiniulin manusia, janah si erguna man manusia, ula si cedai, si lestariken, janah lagu langkah si ngena ate Dibata, enda me si harus silakoken, janah si larangen-larangen si ibereken Dibata man banta, enda si dauhi. Bagem bujur. Ya, bujur, enggo gedang ndai ituriken Moria. E maka, man kam Mamre, banci ka tambahindu, tergedangen. Ya. Sada nari, si nomor 2, kita Mamre lenga ndai ngerana, kerna diskusinta. Jadi, kutambahi sitik, enda situhuna jawapen nomor 1 si pasna kal. I jenda makana teruhen asangken Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban nina. Jadi, diukur-ukuri ban PJJ bas berngi enda, maka situhuna manusia si iciptaken Dibata jadi kebanggaan situhuna man banta. Uga maka jadi kebanggaan ningku, sebab kita jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. Jadi kita pe enggo ciptaken Dibata, rikut tempas Dibata bagi apa enggo iciptaken Dibata seri ras Ia. Nah, jadi sada kebanggaan man banta manusia. Jadi enggo adi bage situhuna lanai bo lit situhuna alasenta makana kita la sikeleng-kelengen sesama manusia. Nah, jadi aku pe enda banci kutambahi, bujur. Ya, bujur. Lanai lit kita si nambahisa bas diskusinta enda. Ya, jadi diskusinta ndai lit dua, enda kari banci simpulken sekalian nyimpulken renungen bas pendeta nari. Jadi arah diskusi enda ndai duana pendeta, ituriken Mamre ras Moria ndai, maka ngatakenca, Dibata enggo jadiken kita manusia sebagai raja, em kehamaten man banta, banci kita ngkuasaisa nina. E maka si nomor 2, daftarkenlah perbahanen si perlu silakoken jadi tanda, ndai enggo melala adi didaftarken ningen pasti lit lis-lisna, si enda, si enda, ndai enggo turiken Moria ndai gedang pendeta. Jadi enda kari kam nimpulkensa. Jadi siterusken bas acaranta, gundari seh kita i bas nehken persembahen. Renungan. Renungan lebih. Ya, sentabi kami sebelum ku persembahen, iban pendeta renungan. Man bandu pendeta kami, iberiken kami kesempaten. Bujur. Ya, bujur. I bas PJJ-nta berngi enda, banci ka kita hadir, kam kerina kekelengen kami si bas gereja enda. Cuba cirem kita lebe kerina. La idah cirem. La idah cirem, la idah, Eri. Tutup kerina. Sabap tiwana dah kam Dibata mereken, ise kak ndu la mere akapna ngalo ya. Jadi adi dibereken Dibata ma lit kita ngalo. IberekenNa kemulian ras kehamaten man banta, ma meriah siakap. Erkiteken si e me makana harus cirem nge enda kita. Kam si bas rumah pe, cuba cirem kam tatap kawes kemuhenndu. Mula keri bapa ras nande pe lanai pernah cirem ban Covid enda. Anak ras orang tua pe enggo lalap si jengilen ras kai dewa. Jadi, kita pe meriah ukurta, i bas banci ka dinga kita radu ras ngorati kata Dibata i bas PJJ-nta enda. Jadi, enda berngi peteluken kita er-PJJ i bas tahun enda, janah enda berngi peduaken, bahan PJJ-nta ngerana kerna konfesi GBKP, e me menyangkut manusia. Ertina kai? pengakun GBKP kerna manusia. Ise kin manusia e? Enda me si ituriken i bas berngi enda, si iakuken GBKP secara jelas ras tangkas. Jadi i bas minggu si lewat, GBKP ngakui bahwa manusia e, e me kapken i bas kam lit tempas Dibata nina, bahwa manusia e merupaken representatif Dibata, wakil Dibata, keberadaan Dibata teridah i bas manusia, i bas kam, i bas aku. Si peduaken, manusia e merefleksi Dibata. Ertina kai? Manusia e cermin Dibata. Arah kita itandai dingen idah Dibata, idah kalak min uga Dibata e. E ka ertina adina manusia adalah refleksi Dibata. Janah i bas berngi si peduaken enda, pengakun GBKP e mekapken bahwa manusia e ngaloken kemulian ras kehamaten i bas Dibata nari. Ibereken Dibata kemulian ras kehamaten man banta, man bangku ras man bandu. Jadi, kekelengen kami i bas Tuhan, uga enda tema enda banci sipahami, siertiken i bas kegeluhenta. Adi i bas ayat 6b ras 7a nina i je, "Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Itangkuhkenndu ia jadi raja." Itangkuhken ertina itahbisken, isahken, itetapken. Biasana e ilakoken guna mereken gelar, mereken jabaten. Jadi manusia itangkuhken jadi raja. Jabaten manusia luar biasa ibereken Dibata i bas tengah doni enda. Jadi raja, e jabatenndu, jabatenku i bas doni enda. La kin akapndu luar biasa e? Dilaki ras diberu. Jadi raja iban Dibata i tengah doni enda, nandangi kerina tinepana. Itamakenndu i teruh tapak-tapak nahena, nina. Jadi, ibereken Dibata kuasa man banta guna ngaturken kerina si lit i bas tengah-tengah doni enda. Jadi, raja e bukan soal diktator, ya, bukan soal hierarki, bukan soal eksploitasi. Tapi uga manusia nggantiken ntah pe menjadi representatif menghadirken Dibata i bas kita njagai dingen ngusahai doni enda. Dekam luar biasa kal nge jabaten si nibereken Dibata man banta. Jadi lit sada drama si itonton kami nina The Heirs judulna ndai. Maka nina bagenda, ada tiga mahkota yang diberikan kepada manusia. Enda labo pemahamen kalak Karo ya, tapi enda pemahamen kalak Cina. Nah, ada tiga mahkota yang diberikan kepada manusia. Si pertama nina e makapken kekayaan. E maka si peduaken e mekapken popularitas, ras si peteluken e mekapken cinta. Mahkota yang mana yang akan kau pakai? Apakah kekayaan, apakah popularitas, apakah cinta? Setiap mahkota memiliki beban. Ertina, adi merhat kita mahkota kebayaken, guna ndatken kebayaken e, lit nge je tanggungen si harus si ilakoken kita. Beban daripada kekayaan itu ada, beban daripada popularitas ada, beban daripada cinta itu ada. Tapi bas Pustaka Si Badia nina ngatakenca, iajarken man banta kalak Kristen bahwa mahkota si ibereken man banta labo si telu enda ndai. Justru si telu enda ndai merupaken tambahan. Matius 6 ayat 33 jelas je ikatakenna, "Daramilah lebe kinirajan Surga ras kebenarenna, maka si deban-si deban e itambahken man bandu." Jadi kebayaken, popularitas, dan cinta itu plus-plus, tambahan. Si terutama kai? Bahwa mahkota si ibereken Dibata man banta e mekapken kemulian ras kehamaten. Ndalanken kebenaren ras pe si ngena ate Tuhan. E mahkotanta sebagai raja si memelihara, menguasai si enggo itepa Dibata i tengah-tengah doni enda. Jadi arah bahan PJJ-nta enda ipersingeti man banta bahwa mahkotanta labo kebayaken, cinta, dan popularitas ndai. Tapi kemulian dingen kehamaten. Ya, kemulian dingen kehamaten. Jadi, i bas Kejadin pe ikatakenna i je, "Marilah sijadiken manusia si sentudu ras tempasta." Enda ngatakenca bahwa ope denga manusia e la kai pe. Ya. Kita enda enggo mulia dingen terhormat. Langa manusia beluh erbahan kai pe, enggo iban Dibata ia jadi raja, enggo itangkuhken ia jadi raja. E maka kehamatenta, kemulianta, e kerina la tergantung ku bas kai si lit i bas kita. La bas gelar profesor, doktor, atau kai titel si lit i bas kam genduari enda. Kam mulia dingen mehamat e, la erkiteken ertandu, la erkiteken kinijilenndu. Langa kam jadi kai pe, enggo bahan Dibata, enggo irancang Dibata kita mehamat dingen mulia. Enggo irancang Dibata kita jadi raja. E maka alu bage banci siidah bahwa labo man daramen kal kemulian ras kehamaten e alu duit ras pangkat. Manusia perlu duit, manusia perlu ndarami duit, manusia perlu erbahan dirina memiliki gelar-gelar, sekolah, berpendidikan, mencari ilmu, e perlu. Tapi la i je letak kemulian ras kehamatenndu. Tapi i ja, i bas kam ngelakoken ntah pe ndalani kegeluhen enda, uga nina Dibata. Ngelakoken kerina tindaken-tindaken si idalanken kita, adi dokter, adi pendeta, adina profesor, ngelakoken si e kerinana untuk memperlihatkan siapa itu Allah, uga Dibata e. Adina jahat kam, adina kai pe ilakokenndu demi duit, orang akan melihat Tuhan itu juga demikian. Adina silakoken kerina dengan rakus dan culas, maka situhuna kalak pe banci nandaisa Dibata e rakus dan culas. Jadi ceda Dibata e i bas penandan kalak erkiteken kita. Engkai maka kap ndudungna anakta e la tek man Dibata erkiteken kai? Idahna bapana pe la terteki. Idahna nandena pe la terteki. Sulit bagi dia untuk percaya kepada Tuhan. Erkiteken kai? Kita nande bapa representatifnya Allah. Curmin Dibata ndai, jadi curmin Dibata kita i bas tengah kegeluhenta. Jadi uga kita, anak akan melihat seperti itu Allah. Lalu kita mengatakan Allah itu baik, Allah itu penuh kasih, Allah itu peduli. Uga nina banci mengaminkan Allah itu baik dan peduli, adi kita la ngelakoken tindakan-tindakan peduli, penuh kasih dan penuh cinta. Maha Dibata e pengampun. Kita bapa la beluh ngalemi. Sulit akan dia melihat Allah itu sebagai pengampun, adi kita pe ermusuhen ras sendinanta. Adi kita pe bersifat eksploitasi terhadap tinepa-tinepa si deban. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Mahkota si ibereken Dibata man banta, kehamaten, kemulian dingen kehamaten. E ndube si pertama kal ibereken Dibata man banta. Tapi kemudian datang iblis menawarkan mahkota yang lain. Kai si itawarkenna? Itawarkenna kebayaken, itawarkenna popularitas, itawarkenna cinta. Itawarkenna si enggo itambahken Dibata ndai man banta. Buktina, ketika Yesus masuk ke gurun pasir, kai si itawarken iblis i je? Itawarkenna, "Dabuhken man bandu." Bukankah itu akan menjadi popularitas bagi Yesus? "Nen kerina enda, kubereken enda man bandu." Bukankah itu harta yang ditawarkan iblis? Nggit manusia ngaloken si ah ndai, menolak kai si ibereken Dibata. E maka, kita enda kerina kekelengen kami, ketika kita menolak apa yang ditawarkan, tidak mau memakai mahkota yang diberikan oleh Tuhan, maka kita akan memakai mahkota yang diberikan oleh iblis. Matanta e erduit-duiten, pengenehenta e pe erduit-duiten, kai pe duit, kai pe duit, em dahinta mon-mon i bas tengah. Bukan hanya di luar, di gereja pun bisa saja kita mau bekerja karena ada duit yang didapat di situ. Bagem dungna kita i bas menolak mahkota si nibereken Dibata ndai. Padahal ise kin akapndu kita enda? I bas diskusinta si pertama jika ikatakenna, turiken erti teruhen asangken Dibata dingen jadi raja nandangi tinepa Dibata si deban. Sebab Masmur ndai ngatakensa, ise kin manusia e maka iperdiatekenndu ka ia? Itangkuhkenndu ia jadi raja teruhen asangken kam ngenca. Teruhen asangken Dibata ngenca sitik kal kita i je ibahanna. I bas Ibrani ntah pe Heber 1 ayat 4, jelas i je ikatakenna, Anak e enggo jadi ndauh ganjangen asangken malekat-malekat, bagi gelarna pe enggo ibereken Dibata ganjangen asangken gelar malekat-malekat. Ini mungkin menunjuk kepada Yesus Kristus. Tapi siapa kita? Bukankah kita ini dikatakan senina-senina Yesus? Kita ikataken sahabat Tuhan, teman Dibata. Bage pe, man malekat la pernah ikataken, "Kam anakku, dingen aku bapandu." Tapi man banta ikataken, "Aku bapandu, kam anak-anakku," nina. Jadi kita enda anak-anak Dibata. Malekat la pernah ikataken anak-anak Dibata. E maka, i bas kitab Petrus pe jelas i je ikataken bahwa ketika malekat ndabuh ku bas dosa, ia la lit pengampunen ibereken man bana, ibuang langsung ku neraka. Kita ibereken pengalemi. Ketika kita mau bertobat dan mengaku Tuhan sebagai Juru Selamat kita, maka kita masuk ke dalam kerajaan Allah. Jadi dah kam luar biasa nge kita enda i adep-adepen Dibata. Mari siidah e harga dirinta, identitas kita. Mari siidah e sebagai hidup yang diberikan oleh Tuhan ketika kita ada di dalam Dia. Luar biasa kam, luar biasa aku, ibahan Dibata, irancang Dibata i tengah-tengah doni enda. Lalu kai harus silakoken? Maka enda i bas penungkunen si peduaken. Perbahanen si perlu silakoken jadi tanda kita njaga kemulian ras kehamaten si enggo ibereken Dibata man banta manusia. Langa kam jadi kai pe, ning kami ndai, langa aku jadi kai pe, enggo mulia dingen mehamat ibahan Dibata e. E maka bage me harusna kita nggeluh. Jadi kai kita genduari enda? Aku enda pandita. Uga aku jadi pandita e? I ja kuletakken kehamaten ras kemulianku? Apakah di dalam uang? Apakah di dalam popularitas? Atau dalam pelayananku, sikapku i bas meritaken Berita Si Meriah e bagi si ngena ate Tuhan? Bujur dingen mehuli. Uga kam sebagai polisi, uga kam sebagai politikus, uga kam sebagai anggota perwakilan rakyat. I ja letak kehamatenndu ras kemulianndu? Apakah dalam jabatanndu? Adi bas jabatenndu e bandu, sikut sana sikut sini kam akan lakukan untuk jabatan itu. Tapi kalak si ngidah kemulian ras kehamatenna e i bas pemere Dibata, maka bicara la gia ialokenna jabaten ndai, dia lebih mementingkan kebenaran dan kejujuran. Sebab itehna ipelihara Dibata ia i bas keadaan si gugapa pe. Enda mon-mon dah kam la bage, lanai terpedemken kita erkiteken talu kita i bas doni enda. Lanai kita nyaman, terganggu kita ketika ada orang yang melengserkan kita, misalna akapndu bage. E maka uga gelah anak ndai lengser, uga ka makana kita gelahna ku das, kai pe sipedalan ka, bicara ku dukun pe sipedalan, bicara ndalanken si la bujur pe sidalanken. Enda mari si stop. Pengadi e, andalken Tuhan i bas kegeluhenta. Gelah kai? Kita bisa tetap memperlihatkan kehadiran Dibata i bas tindaken-tindakenta, kita banci menjadi cermin Dibata e, idah kalak kita, itandaina Dibata e perkeleng, bujur dingen mehuli. Jadi, enda me iakap kami banci isehken kami man banta jadi renungen bage pe kesimpulen, janah bagenda pe GBKP ngakui ise kita perpulungen enda selaku manusia si itepa Dibata. E maka i bas gereja GBKP enda, jadilah min kerina ngawan-ngawan ni perpulungen si menyadari siapa dirinya, sehingga melalui GBKP ini kita semakin lebih diperbaharui karakterta, sikapta selaku manusia si enggo itangkuhken Dibata, berekenna mahkota kemulian ras kehamaten e, seh maka GBKP enda pe banci jadi tempat guna mpermuliaken Tuhan. Bujur, mejuah-juah man banta kerina. Bujur, Pendeta. Jadi, enggo sidat kesimpulen si enggo bereken Pendeta arah renungenta ndai. Siterusken acaranta, masuk kita i bas nehken persembahen. I bas nehken persembahen enda rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 262, ayat 1 ras ayat 4, doni enda seh ulina. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita kerna persembahenta, bage pe iumputi i bas syafaat ertoto kita. Ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. I bas berngi enda, kami banci ngorati sada bagin i bas Pustaka Si BadiaNdu nari. Ialoken kami pengajaren i bas Kam nari, kerna ise kin kami enda. Tuhu-tuhu Kam Dibata si mehuli. IrancangNdu dingen itepaNdu kami jadi manusia si tuhu-tuhu mulia. IberekenNdu Kemulian dingen kehamaten e jadi mahkota man kami. ItangkuhkenNdu kami jadi raja nandangi kerina tinepaNdu. Sitik kal teruhen kami enda ibahanNdu asangken Kam. IpengasupNdu kami, Bapa, guna nggeluh i bas doni enda jadi anak-anakNdu. Nggit Kam i lebuh kami, Bapa, o Bapa kami Kam. Tuhu-tuhu Bapa, kerina enda kiniulin si luar biasa iberekenNdu man kami. Langa kami enda kai pe, tapi Kam enggo erbahansa kami jadi manusia si meherga. Ikataken kami bujur man baNdu i bas si kerina, Bapa. Dingen arah persembahen si ipepulung kami enda, reh kami ngendesken pengataken bujur kami e, ras erpengarapen kami, Tuhan tetap mereken kepentaren, kengasupen man kami, guna ngaturken persembahen enda i bas tengah-tengah gereja, si tading i bas kami pe banci ipakeken kami guna kemulian Tuhan. Bage pe Bapa, erpengarapen kami arah toto kami enda man baNdu, maka kerina kami warga GBKP si enggo megiken kataNdu enda, secara khusus i bas kami Runggun Bena Meriah, baik kami si enggo pulung i jenda bage pe kekelengen kami si naksiken erPJJ ras kami arah alat teknologi enda i bas jabuna masing-masing. Rikut pe ras kerina kekelengen kami si bergabung ras kami arah YouTube, bage pe Facebook GBKP Bena Meriah. Tuhan, erpengarapen kami maka ipelimbarui pemeteh kami kerna diri kami i adep-adepenNdu, terlebih i bas tengah-tengah situasi COVID-19 enda. Alu bage Bapa, la kami mbiar ngalaken kerina perbeben si lit i bas tengah doni enda. Amin pe i bas kami berjuang ngelawan COVID-19 enda, megati nge kami kehilangen, megati kami bertaruh nyawa, tapi e kerina Bapa banci tetap iidah kami uga keleng ate Tuhan enggo menjanjiken man kami kegeluhen si rasa lalap. E maka adina talu pe kami i bas COVID-19 enda, tek kami maka sikerajangen kami si mehulina enggo iaturken Tuhan. Adina nggeluh denga pe kami i bas doni enda Tuhan, banci bujur dingen mehuli pengukuri kami, kegeluhen si iaturken Tuhan man kami. E maka la bene ukur kami, tapi meherga kami iakap i bas pengenehen Tuhan, iarak-arak Tuhan, ikawali Tuhan nge kami i bas ndalani kegeluhen enda. Bapa, tek kami arah kataNdu enda, tole pengapul isehkenNdu man kami, tole ipegegehiNdu kami i bas situasi enda, e maka alu bage Tuhan tek kami terpegegehi, terapul me kami erkiteken kataNdu enda. Bage pe Bapa, ertoto kami, e mekapken kekelengen kami, orang tua kami, Saitun kerinana. Maka tetaplah min kekelengen kami enda ngergai kegeluhen si iberekenNdu man bana. Alu bage Tuhan, orang tua kami Saitun pun pe tetap megegeh ernalem man Tuhan. Bage pe kerina ngawan perpulungen i bas Moria Mamre anak-anak, maka min banci Tuhan tetap mpermuliaken Tuhan arah sikap kami nggeluh, i bas kami ngalaken perbeben, banci teridah kami enda tuhu-tuhu anak-anak Dibata. Alu bage Bapa, isaksiken kami kerna kegeluhen kami, e mekapken Dibata si ngarak-ngarak kami, Dibata si nggeluh i bas kami. Terlebih Tuhan i bas kegeluhen, kekelengen kami si inget kami piga-piga berngi enda. Paksana ia bergumul i bas kegeluhenna. Keluarga Bapa Epraim Ginting, si erceda ate erkiteken bapa si mupus ia enggo nehken padan ras Tuhan. Pengarapen kami terapul keluarga, terpegegehi ia Tuhan i bas keleng ateNdu. Bage pe kekelengen kami Nande Bayu beru Ginting, ras keluarga si niengkelengi ia, e me Bapa Bayu ras anak-anak kerinana. Tuhan, i bas pinakit si erdenden i bas daging kula Nande Bayu, Tek kami la lit si metahat i bas Kam, Bapa. Kai pe i teruh kuasaNdu kap. E maka sel-sel kanker si lit i bas daging kulana, teruh kuasa Tuhan kap. E maka adi ngerana Kam, Bapa, adi sura-suraNdu, maka malem ia i bas penakitna nari. Alu kata sengkebabah saja, Tuhan, minter miser penakit e i bas daging kulana nari. E maka i bas si enda pe erpengarapen kami. Tuhan tetap si masu-masu kekelengen kami enda, si nehken peratenNdu nandangi ia. Adi langa pe Kam dung i bas dahinNdu, Bapa, tek kami i bas paksana idungiNdu nge dahinNdu. Adi i bas paksana, Tuhan, Kam enggo ndungi dahinndu enda, maka si mehulina me si ialoken kekelengen kami jadi sikerajangenna i bas tengah doni enda. Iendesken kami kekelengen kami enda, keluarga Bapa Bayu ras keluarga Bapa Epraim i bas tan keleng ate Tuhan. Bage pe PJJ Jordan ras Hermon, si ras kami pulung i bas berngi enda er-PJJ, pengarapen kami, kerina serayan pertua diaken i bas PJJ Jordan ras Hermon pe banci tetap megegeh ngarak-ngarak perpulungenndu i bas situasi si bagenda. Amin pe Tuhan, kote kami, erkiteken ketedehen ate kami, si kel ukur kami hadir i bas rumahndu si badia. Tek kami, Bapa, ngasup nge kami ibahanndu naluken kerina pergumulen-pergumulen si turah, ketedehen ate kami e banci ikuasai kami. E maka gia kami harus eribadah i rumah Tuhan, banci tetap ilakoken kami, sebab i je pe hadir kap Tuhan. Iidahndu kap kami i japa pe kami ringan, ntah i bas rumahndu si badia enda kami, ntah i bas jabu kami, ntah kai pe si lakoken kami, la lit terligen sada pe i bas matandu. E maka erpengendes kami, Tuhan, kerna PJJ enda ku bas tan keleng ate Tuhan, kerina ras perpulungen, kerina Moria Mamre, ras kerina kami si hadir i bas paksa enda. Enda me pertoton kami, Bapa, erpengarapen kami idengkehken Tuhanlah pertoton si nisehken kami, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang geluh kami. Amin. Dage, siterusken acara perpulungen jabu-jabunta, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 342, ayat 1 ras 4, Yesus Lape-lape Tendingku, siendeken ras umputena. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Apa, Geri? Mejuah-juah. Mejuah-juah. Iya. Jordan ras Hermon.